Ofisa foi numera fa mawina, iwa miliona, lua se lau fitu sfuma lima afe, ma le valu tala. Ngā luenga whaatino le ofisa, 5 miliona, 5 se lau lua sfuma le iwa afe, tolu se lau ma le lua sfuma le valu tala. Ngā luenga e ave ai masui al malo, tolu miliona, fit se lau fa sfuma lima afe, ono se lau valu sfulu tala. Lua te si 5 miliona mo le tusi ngā ingoa o le whaitau au whai o tangata. Lua se la wafe mo le fuafuanga mo le restala tele o tangata anu o Samoa. Komisia tau fota inga o tula fono. 30 miliona 5 se lau fitu su 5 afe, 5 se lau lua sulma lua tala. Ngā luenga whaatino al komisi, 30 miliona, lua se lau ono sulma 5 afe, ma le tolu sfuma 5 tala. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, tolu se lau sfulu afe, wha se lau, valu sfuma le fitu tala. Mata ngā luenga o whai ngā whaiva, mapuna oa le ngā taifale, valu miliona, ono se lau iwa sfuma le wha afe, valu se lau 5 sfuma le tolu tala. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, tolu miliona, lua se lau lua sfuma 5 afe, 5 se lau lua sfuma tasi tala. Ngā luenga whaatino tu ina atu isi vaenga, lua sfulu afe, mo le asosio tautai e Samoa. Ngā luenga e avea ai masui o le malo, 5 miliona, wha se lau wha sfulma le iwa afe, tolu se lau, tolu sfulma lua tala. Tupe wha alu le fufuaina, laua fionga i le funga fetalai. E tolu sfulma le lua, tesi ma le 5 miliona tala, le vai ngā tupe o wha leo leo, moni vai ngā e le fufuaina. E tusa lea ma le tolu pasene o Pol Kalame o tupe alu. Tupe alu i ati nae, laua fionga i le funga fitalai. O lo wha moe si itia vai ngā tupe tu ina mai e paanga, mo le ati nae le lua se lau sfuma 5, tesi ma le 5 miliona tala, e lango ai vai ngā wha mua le malo. O le neisi tanga, o lo oatangi ai vai ngā tupe, mo le vai ngā maoti o le malo sianga, e fesoso ani lea i le tali atu i whawhita au li tau malo sianga, e au fi ai ma le wha mua i le malo sianga whawhowina. O lo au fi ai foi ma le Pol Kalame, mo le si tia o tā penpenanga, e tali atu i suinga le tau, ma wha lawe whawhose, i le tu langi al Pasifika, po le prepare. Polo keti mo ati na e vaenga ma oti o tupe i Samoa. Polo keti mo le malu puipuia o so ta inga wha teknolosi. Polo keti mo le fausia ina le whaatano a mai a lawa. Feso soani mo le ati na e tu langi o vaalele sevili ma au wala tutele. Polo keti mo le whaaleleia o le wafu whaavao ma aloa Samoa. Ma le Pol Kalame mo le wha ma alosia o vaenga tau tupe o Samoa. Ele ngata i lea, o loo tā pena fo ile polo keti mo le toe wha alileia o au nanga ma puinga wha ele tise. Pol Kalame mo le wha malusia o au nanga tau soifua manuia o tangata Lautele, ale vaenga ma oti o soifua maloloina. Feso soani mo le fausia ina Pol Kalame mo wa onga ma tangata ta whao mai mua mai whafo. Polo keti mo le fausia ina o awala titele ma awala laupapa. Polo keti mo le siitia o so soan tau tupe mo pisinisi. Ma le siitia o so soan tau tupe mo le tali atu i suinga o le tau. Laua fionga i le fonga fitalai. O le 2 miliona ta lau vai ngā tupe wha mea lopa mai paanga mo le ati nai. Ua patino lea i le wha tupe ina o ngā luenga vai ngā maoti tau soifua maloloina. Oa oa onga, whātoanga, ma whai ngā whaiva. E tu sai ma le wha mua le malo. I leuna ia o tau nuunga fofuaina, ma le ngafa tau limaina o le tamao a inga o Samoa. E tusa ma le ono 10 miliona tala, feso soani i tu sa o inatu, i wha ala potopotoma tu maoti. Ala la whanga mafio anga taitasi, a wā le whaatinonga o ati na elaiti, wha mua, a nuu, ma la whanga. Laua fionga i le fonga fitalai. O le mausali o le whaangai o ina o tūlanga tau tupe le atu nuu i tau sanga o tuana. O whaititi ai le tūlanga la matia o le ngawhatia e Samoa o na tutongi ana no ngā tupe, mai le tūlanga mawalunga i le tūlanga whiololo, high risk to moderate risk. Na au sia lea matati al tau sanga lua o lua wha, ona o le lei o le pule ina o tupe alu.
Fuafuanga o tupe titongi mo no ngā tupe. Whaapea le whaatinoina o suinga tala whengai I whainga whaavai mo le pule ina o tupe le malo. O luma atu le tausanga lua o lua lima, sa whaamatu ina mai le whaltupe le lalangi po le World Bank. Ma le whaltupe o ati na e o Asia, Asian Development Bank, fesosoani whaamea alofa ilo na atoanga. Pe tai, e tu saai ma le mawalunga le whaangai o ina o tūlanga tau tupe, e peo na tā ua ilunga. Wa suia I neia ia inga o nei sosoani, I le 5% whaamea alofa, ma le 5% whaune ngā tupe, e mā tului. O le nei fesuia inga, watangi ai le whaatuatua ina o Samoa e ana pāanga mo le atina. I le pūlea le leo ana I tāla, ma whaapea o na mawai a wanoa e whaatupe ai atina e whaamuamua. E whaasfuru maltasi te si 5 miliona tāla, le au whainga o whaune ngā tupe e mā tului, o ma whai na tu ina mai e sosoani, le whaatupe ina o le tala whaatau au tū le tupe. Laua fionga I le whonga whetalai. O le awha awa upea, ona whiutanga I le malo, maana pāanga mo le ati nai. A wale wha amautu ina o sosoani fōwe na tu ina mai. E whaatupe ina I ati nai wha amoa mua le malo. E mawalunga le wha amoe moe. O nei whiutana inga, o le ama whai fōi na wha amausali ai, le whaatuatua ina o tātou whainga whaavai, ma pūlenga le lei. Ma siti ai tūlanga manino ma le tali atu I whaatinonga o fuafuanga mo whainga pāanga. Laua fionga I le whonga petalai. E tū maupea le nau ta inga, ina ia whao ngā te tau wala ngā oa le malo. Ina ia mautinoa le whaasopolia o le atunu I whaamanuianga o ati nai. O le ala fuasili o le neitala le tupe, e le o I whainu mera wa whaailo atu I le aso. Ai o le tau nuunga o ngā luenga o fōina atu mō tātou tangata. E le ngata I te tono nuu mā la whanga, o a onga, maota ngase, pisinisi, whaapea le lautele o le atu nuu. O le au whaatulanga ai le lufina o le neitalo le tupe. Mo se tina matua o lo tau sito o tasi whanau wala na whanau. O se tina o lo tau abe le leo whaingata le soifuanga. O se tama o lo tau mate pe whapewhea o na fuafua lan whaasoa, se ia au lia le isi vai aso. O se talavou o lo tau sa ili le avanoa, mo sona lumana I manuia. O se tama o se teneiti o lo mo I saunga le mu, ma le a pele ina. Laua fionga I le whonga petalai, ma sui mamalo le Palemene. E pēia na whaelo atu I taimi wa sola. Wa tātou iai le vai tau o le mautonu. Ona ulu I tau te tele I tātou tamau ainga. Ai maise o tātou ainga. O lea e au ai on tātou au tasi. I le ngapa tau lima ina o ati nai. Au wā se lumana I manuia o Samo. Laua fionga I le whonga whetalai. O te tuina atu le tala whātau au tū le tupe, lua o lua ono, lua o lua fitu. I le laulau a whono le Palemene o Samoa, mō la o tō whātou whala inga. Ia whaamanuia mai le atua, I le whaamanatuina, o le ono sifu whātou sanga o lo tuto tasi, soifua ma ia manuia. O te tōtula I atu la ufionga I le whonga whetalai. Manatu o se tai au esele nei. Le tala whaasolo pito o le whonosu o le Palemene. Ina ua talia le talasanga le awhionga le Palemia ma le kāpeneta e tau ala atu I la ufionga le whonga whetalai. Mo se awanoa se I whola ai se au te lenga le tala whaatau le tupe o le o tala noa ina nei. I le ngangana whaperitania. Ina ia amana ia ai tātou pāanga mo ati nai. Ai mai se I po I Samoa. O lo ta ape I so se tafo le lalolangi. Mr. Speaker, honourable members of Parliament and the people of Samoa, today marks a significant and historical moment in our nation's parliamentary journey. A summary of the budget address in English is presented for the first time in Parliament, reflecting not only our commitment to inclusive communication, but also our recognition that Samoa's development story
is one to be shared widely beyond our shores. At a time of global uncertainty, Samoa remains steadfast in its commitment to resilience, inclusiveness, and long-term sustainability. Samoa's progress to date has been reinforced by stable economic performance, strong remittance flows, and the continued support of development partners, demonstrating confidence in the country's sound fiscal management and governance. Mr. Speaker, this budget marks the start of the new pathway for the development of Samoa, 2026-2027 to 2030-31, with the vision of achieving a highly resilient, inclusive, safe, and prosperous Samoa, grounded in the Samoa and faith in God. The government is not promising that today's budget will solve all of Samoa's development challenges, but we are committed to addressing existing and emerging challenges in order to create a more resilient economy that can withstand internal and external shocks. Ultimately, it is how we respond together as a country and as a community and as Ainga that determines our future. Therefore, Samoa's 26-27 budget is presented under the theme of Ainga, accelerating inclusive growth and access, which sets out a clear and unifying direction for the nation, one that places people, families, and communities at the center of development. Mr. Speaker, the core of this budget is an economic strategy built around 6 key policy thrusts, including empowering communities and strengthening social protection system, investing in human capital development, quality education, healthcare, and workforce development, strengthening governance, justice, and public sector integrity, supporting private sector growth and economic diversification, promoting culture, sports, and national identity, and the response to the fuel supply crisis. The focus remains on ensuring that public resources are used effectively and that the benefits of development are felt across the country. The true measure of this budget will not be in the figures presented today, but in the results delivered for our people in our villages, schools, hospitals, businesses, and communities. For Samoa's diaspora communities, this budget is an invitation to remain connected, to invest in shared progress, and to be active participants in shaping a future where every Samoa can thrive. After all, this budget is for the people of Samoa. Mr. Speaker, members of Parliament, and the people of Samoa, the successful implementation of the budget will require continued partnership between government, communities, the church, the private sector, civil society, our diaspora communities, and development partners. It requires us working together to accelerate inclusive growth and access. May God continue to bless Samoa and happy 64th independence. Soifua Maia Manuia. Ua whamarol sau noe lau fionga sui Palemene, ia o lau fionga foi ar minsta o tupe mo sau noanga matango fie. O te manatu wa tini pa o leuto wa tini o ma wa tili o fo. Wa lolongo whawatatu i foi mauta wa e sui le ula, ma wa e forosi e malair te mao a inga whaso so le atunu, mo le isi se furulua masina. Whamarol pale ma le folau lau fionga ar minsta o tupe. Ia manu whai fo mailangi, lau fionga marimitanga luenga. Tu sae mtula fono tu mau se lau taudus fu maritolu, le a tolo po fe la fo inga le tula fono tau whaofi o le whatau ina o tupe, lua fe luas fu maleono, lua fe luas fu malfitu.
e le titi fo de se fulu fa aso. A o tu ina tu le tala fa tau au tu tupe lua fe luas fumaleono, lua fe luas fumalefitu, mo le longa ale komiti o tupe maua ma tupe tongi, ma toe li poti mai ai i le fono au au. Tu la fono tau faofi o teu teunga tu la fono ele, fuanga whanua ma le si o manga lua fe luas fumaleono, fai taunga mua. O te tāpā ma te whalo alo o fionga min stau ele mfuanga whanua. Paftai lau fionga le funga whtalai mo le matou wa manoa. Mua ona u whatalo whatu lau fionga tūlanga alo ia. E nei vaenga le aso. Whatalo whatu fo i lau fionga sui funga whtalai. Lau fionga taitai o le malo. Lau fionga le lipa mia mo lau ka peneta. Malu i sui minista. Whatalo whatu fo i lau fionga taitai o le tuangai. Sui taitai ma le mamalu o le nai tū. Iona tūlanga whalupe. Le ai tū mamalu a sui tuto atasi. Whatalo whatu fo i le mamalu o le maawe ese o whaurulunga mtanga luenga ala tatou malo. Ai te nanere sa moa poto le nei vaenga le aso. Lau fionga le fonga whtalai. Whaia o masui o le nei ainga o ele mafuanga whanua. Whatu ai le lafo e whapea. E whaitau ina nei le tūla fono tau whaofi o teu teunga o tūla fono ele mafuanga whanua. Ma le si o manga lua onu. Ilo na whaitaunga mua. O le lafo lea e lau fionga. Whalua le fionga le minsta o sotainga, le minsta o tiute, whapefo le minsta o alanga o pisinisi ma la manuia. Sili po la whaitauina nei tūla fono tau whaofi o teu teunga o tūla fono ele. Fuanga whanua ma si o manga lua afe luas funmaleono ilo na whaitaunga mua. O e ufina ngalo i ai sau no male ioe. Au ese ili le ai. Ua manu malo le ioe. Stula fono i teu teu tula fono ele fu nga whanua ma sisi o mga awhi se lau paluiwa. Ina i ātangi aile tu maa vai ino ngā renga tau awe i le wā mtanga renga ele fu nga whanua. Ma le mtanga renga puna o whana tura ma sisi o mga. Ma ina i ai mo mta upe so tai ai. I tau arumanga whai o le aso fono aso funma le fitu o mati lua fe luas funma le ono. Na fola sia manino ai i tutonu o le Palemene le nei, le lafo o le malo e pe o na fonga ina e le fionga e le Palemia, o le taitai o le malo. O le alafo e whaasino tonu se mta upu tau tūlanga aloa ia. E tu sai ma tu la fono tu mauonos funma le lima ilo na pui a. Ua mai a whaaruaina le lafo, pei taina tolo po mai le mta upu i le nā aso fono, mo le ilo ilonga le whafonga whatalai mo sana whaiunga. E peo na manino i le nā aso o le nei mta upu e whaasanga i le taitai o le tuangai o le suius fono foi lea mo le tu malo palota o le pā. Sui taitai o le tuangai o le suius fono foi o le tu pā le tu malo palota o ano a maalua. Ma le suius fono mo le tu malo palota o faleata tot. Ua manino le Palemene le ano li o le lafo. I le usta ia o ia inga o tu la fono tu mau. Na whaatino le iloilonga al whafonga whetalai le neimata upu. Mo sana whai unga. Pe ua whesilingia tu langa alo ia. O le mea lea, au te li poti atuai le nei mata upu le fono au whai tu la fono. E whaapea lona taunu unga. Ua whisiringia tu langa aloa ia o le Palemene le nei mata upu. Tu saim tu la fono tu mau se lau varutasi lona pui lua. O le atu inatu le nei mata upu i se komiti o tu langa aloa ia ma mio tau aloa mo le iloina. Ma toi li poti mai ai le fono au le aso lua se fulu o ke topa lua afe lua se fulu maleonu. O ta iala o iloilonga al komiti o tūlanga aloa ia ma mio taualoa i le nei mataupu. E au fia ai tūlanga nei mua.
Sila e le afia ma le so lia o tūlanga aloa ia o le fono au whai tūla fono i le nei mata upu. E tūsai ma tūla fono tū mau. Lua, ia sila e le afia ma le so lia o winga le mi ngao e whaasanga i Palemene i le nei mata upu. Tūsai ma tūla fono tū mau se lau waru lima ma le se lau waru sfuono. Tolu, sila ia fianga le tūla fono o pule ma tūlanga aloa ia o le fono au whai tūla fono. A feiva se lau ono sfulu e whātatau lava i le nei mata upu. Whā, sila ia fianga o le nei mata upu i se amionga po ni amionga. E le te tau ona whai e se suyu sufono o le Palemene e tusa o tūla fono tū mau. 5. Sila ia fianga o le solia o tūla fono tū mau sifunu ma le 5 al Palemene i le nei lava mata upu. 6. Sila ia fianga o se suyu sufono o wha maonia le solia o tūla fono tūlanga aloa ia o le fono au whai tūla fono ma winga le mi ngao e whaasanga le Palemene o le nei lava mata upu. 7. Tu ina mai se whautuanga tāla whengai mō se whaai unga le Palemene e tu sai o le nei mata upu. Ma le 8, to e lipo ti mai le komiti o tūlanga aloa ia ma mio tau aloa i le fono au i le aso lua sfulu o ke topa, lua afe lua sfulu ma le ono. Tu sai ma tūla fono tu mau se lau fitu sfulu ma le fitu, o suafa o suis fono o ta ua ilalo ua tō fiam filifilia il komite o tūlanga aloa ia, ma mio tau aloa. Mua, la fionga ia whamasanga leone mati va ili masame o le taitai fono. Lua, la fionga ia whaumuina o papo so nai o eti o le sui taitai fono. Tolu, le tō whaia le nā tai Victor whafo i tā mapua, o le suis fono. Fa le afionga ia tila fono David Hunter, suis fono. 5, tō wha ia fiu whaola tane poni whasio vasa, suis fono. 6, le afionga ia vui i inga sione i inga, o le suis fono. 7, le afionga ia motu pua a Henry Afereti Papalii, suis fono. 8, le fionga ia honorable mau ati fale si ausi pue mai suyus fono. Ma le iwa o suyus fono, le fionga ia whalongo a suao ka apiliele lua whalongo o le suyus fono. Ua tātou taunu mai whai unga o ngā luenga sa whātulangaina mo le nei asu. E ave aile nei avanoa e whaleo ai se anganga whawhitai o le whongawhitalai pa ia o le Palemene i le tau awa mea ina o le tātou ngā luenga i le nei aso. I le tau whailo o le tasi le nei o aso fono au pito sili o na tāua si o tātou Palemene. I le ngata o le ulua i aso fono e a matai tau sanga wha Palemene a o le aso fono fo i le nei e whaatati ai le tala whaatau o le tupe o le whainga malo i le lau a fono a le Palemene. O nā whiane leo se upu wha malo whaafitai le usifono pa i o le nei Palemene. Whaafitai manatu le atunu o molo tātou walawina o tātou o taitai na tutofi ma filifili mai e Samoa. E soa le pule ma sufi manuia mo le atunu. E le ai se mea mawhai e whafonga whitalai, pe ana le ai lo tau lango mai. Tātou te wha mau popo a tātou Fonotaga, ma tau a mō whaatasi lo tātou avenga, tau a mō whaatasi lo tātou avenga. Whaafitai le tō whaama leuta, ua lau sa saa whaiva o le nei aso. Whaama lor tau atai, tau tai ae, ua whaama lor whaatama soali. Le ase ngā luenga mo whai o no tātou whai, ia whai lea ma vi inga o lo tātou mataisiri. Wha mālole on sai, wha whtai le wha pare. Pea whai foi wa iai se pati wa sala a unei o le whonga whitalai, i taita inga o le tātou ngā luenga, ia au te whātou ese atu, a rolofa ma wha mangaro i tangata. Poto lava le tautai,
ai se le atu iama. Whaftai atu fo i whaurunga mtanga ruenga mwhaalapo tonga tumaoti o le tātou malo, ai maisa o nisi o le atu nuu o tātou mafota whatasi fo i le nei aso. Ia wha malor tāpuat. Sa moa malau mai moa whafonga tāpua i mai. Iau tūlanga wha lupe lupe ina, i pa ia wha tala lelei, pa ia wha le malo ma mamalu wha le anga nuu. I le afua mai maunga mawarulunga se i pa ia le whana witi. Sa mo nei maso se tafa o le lalolangi. Wha malo te talo. Wha malo tāpuat. O tau manuia whaiva o lau Palemene le nei aso. Ona o lau tāpua ina mamana. Ia whai o whai, wa iai se wha le tono o lau Palemene le nei aso, ia alo whangia ma wha mangalo mai Samoa. A ar te talo e wha wau, ia tu mau le alofa ma wha manuianga le atua, ia te oe le atunu e pele. E le wha ngaroina au na uma o lo tātou, o lo tautuaina Fonotaga le Palemene i so se aso. E le ai se afu e ma sa afu atu lou le ngangana. O lo se sila le langi la utou tautua. A le nā fo i le titalo ia whamanuia le atua i lo utou vala awina. O le toi aso le nei o Fonotaga le Palemene le maota nei. Whaleo ai le whaafitai tele i lau fionga le minstao tupe tau ala atu i lau fionga i le Palemia ma le kapeneta. Whaafitai mo le whaavanoa ino le maota le nei. I taimi e mo o mia ai le Palemene mo ana Fonotaga. Whaafitai e tfo i lo ofisilo pulenga le mtanga luenga o tupe, malau au whainga luenga. La utou lango malosi i taimi o tāpenanga le whailau tusi o le fono, masiana au whainga luenga. Mo Fonotaga uma le Palemene, ia sanga whaamanuia le tua i a te outou uma. Whatai leo se leo o anga ruenga o whatali mai mo le nei aso. Ia anga le lei le li. Tā penanga whaawau le malo mo le whaamna tuina o lo tātou malo tutua tasi le nāwa i aso. Ia whaamalu pēa le alofa o le atua i fuafuanga uma. Mo moli atu fo i whaamurianga mo le whaamna tuina o le atoanga o le onos fu mo le whātau sanga o le malo tutua tasi o Samoa i le nā masina fau. Ia whātasi o ia ma outou i so se mea, ia maua pea lana pui ngā lofa. Ai tātou te lei toro pō. Fionga le whangwhita lai. Ia, le aua mai tā watu tūlai, mai la fionga te tai o le malo, ia sauno ia lau fionga i le ripani. Nā tua lea le tū noa le whaiva o sā mea. Wa le lava wa whalalatau. Le matangi le niu mea wa le ni tai au ma le tātou whanusu. Nā tu whaiola le sola whatama o le pō, le tātou maftanga ma le tātou Fonotaga, e ta ui ai le tamau ainga o Samoa lea whatoa maea o na laulau. Ala whaielo leo e whai mawhonga o le tātou malo. Fio atu le fionga sui Palemia, minsta o kapeneta, minsta langolango, ma le whainga malo. Tai nane fo i sui mamalu mo le Palemene, e mamoli atu aile nganga whaafitai tele i lau fionga i le whongwhita lai. E whai fo i o lau whaafitai mai, e te tau na whai atu fo i sa mato upu. Ma se tala e ala i le tau awa mea ina o le whono usu a Samoa. O lea e tata atuli, ma fangu pea le tatalo a Samoa i le ao ma le pō. Pa ia lau whainga luenga totofi a le atua, i so se whata whaitaulanga, ma so se tōwine o lo tāpua ia a Samoa. E langona fo i le nganga o le mawhanawhana, wa le tāpua inga a Samoa, pa ia ia inga fia, a ingo tupu, a ingo nofo, a ingo pāpā, ma inga ta whaiwha. Ai nani le tāpua inga, a inga matama ma inga, leo songa tu mua mapule, i tu au ma la taua inga i le tai ma le vāo fonti. Lau a fionga le whongwhitelai, o mata fele le alofa o le atua le nei aso. Tātou a mata mai le tae ao i le whātau toa ino se tasi o sui fōu. Tātou tau mā vai ma se tasi o uso,
a lea ua fofola le tamau ainga o Samoa. O le tamau ainga o aila ua fionga le fonga fitalai. O le tamau ainga o Samoa atoa. Nena mai ei tātou te o mai e lufi me lelei. Ma whaasoa ele me ngata ele lelei, a wale manuia o le tātou atanu. Po i leo le viinga i le tua i le na polo whaasoa. Po i le whaafetai i le tua i lo nā lofa ma lo nā ngalelei. Wa i titi manu, wa lava manu. Tā tātou wau maa, la la tātou tangai. O lele wa tū le whai laa. A le fale na mamo i ai Samoa e fia fauso na fale. Ia lau i ula e pei o le fale na ia moa. Pou i toa e pei o le fale na ia moa. E a le fale na fai e ke riso mo tātou. Fa mai o le fale pou ilo na fatua e lau ilo na toto. Le ua iai le tātou whalongolongo i le tae au ma le aso le nei. Vi ia le tua i mea o tātou whafofonga ma wa ai iai. Mori ele nganga whaftai tele e tau wala atu le Palemene sa moa malau tāpua i mai le nei aso. O whai walo filima ia walau lau sa saa. Le ua mātou li poi malufi rufi. A walo tamau ainga nei mātai au. Mai whea ia mea. Mai le alofa ma le anga le lei o le atua ma lana tapu au tausi mo Samoa. O le ua iai le tai au le nei. Tala wha solo pito o le tātou tamau ainga. Na whau poe o tātou mātua. O uma le tā la, uma le lua tā la, tonu tā la. Uma le afe, uma le miliona, o tātou tala noa i piriona. Ia ua nei a te tātou. Ia tātou mawhau wifo i le nganga loto mawalalo. A wā ana le ai ana nafi, e le ai le so. A le fesiri o lal tātou me whai mo Samoa tai au. Palemene o le atunu. O le nganga au tū nā le tātou whainga malo. Tātou meia, tātou futi manuula, tātou sui le ula, mo tātou lafo i le atua. E tini wha sala ma le wha solo manongi, e vi ia lo nā lofa ma lo nā ngalelei. A wā le tala leo le tupe leo wha tātia i malai. A fo e tāpua i le atunu tālo whae. O upu tau tino nei o le nofo inga nei. Ina ufa tau tō le whainga malo. E le mawhai, e le malo, na toi whawana o ia le atunu. Le ka le sia, ma le atunu, ma le malo, o maila ia tātou si i whaatasi le viinga i le tua. Tātou puru lima whaatasi o na tau leo i manu, o le ati na ina o Samoa, nei mātai au. Koutou whaafafonga fo i le tali tala atu, ma le tau mawhai atu e wha malama aisea. E longo ai pulotu le mapu o tai. Ia mata mai matamatangi se ia pa ia whale a lupo. Aua ne iai se Samoa e le malama i lana tala whaatau al tupe. Aisea e leo sa tātou tala whaatau al tupe. O le manuia, ma le finangalo, ma le ama au o Samoa. Leo wa tātou tala i le so ina ia manuia fuafuanga. Ela leo lau fionga le whamaftelai, e le manofo le tātou whainga malo. Aisea, na matua atu ma iai ma whauwhaunga o tama whanau le atunu. O lātou na e ave o wā Samoa mo atai ao. Mori e le nganga whawhtei tele. O fionga le minista o tupe, sui Palemene, ma laumtanga luenga o tupe. Mai le whaululunga, o fionga soltiti ma le tātou treasury ato ma le tātou mtanga luenga o tupe. A ma lo whai whaiva. A ma lo lo tō manatu le lufi ina. Le wha laa ma le wha palasi ma le wha tū. Le tō ese ma le wha popo. Le wa tātou tau nuu le tai au le nei. Le wa toa tino le tamana mo le ana. Papa ave loa lau tau ngā luenga. Lau tau tiute le nao le whau tua le malo. Ina ia le lei me uma. O wa le wha o le waa e whau tele. Ma le whale whau whatasi le manuia. Ai mai se le manuia o Samoa lo tāpua i mai. Lau fionga le whonga whitalai, ia. A whai fo e ua whapapālangi le lalunga o le tala le tupe. A pēnā si i lunga o tau lumanga le tātou malo. Anga o le tāpua i mai tupulanga la lova oa wa matan tau le loa le wha Samoa.
Ai na alfa palangi ma tele ia la tau. Ia manino mamala malama le tapo I mai Samoa I lalo tafa e fio le lalo langa. Ai sea ngai foi por kalame fena nui o ala tu nei fa senga. Ale upu e vatu le malo. O le upu sa o le na ma le upu fa I u le na. Ala le la o fionga le fonga te laifa aftai mo le avanoa. Tu ina mai ai e tala ai le tu langa le ngangana fa Peritania. Ona o le mea e te tau na fai. Mai le au sina se e pa ia si tangata ftoa whana o mai le so. E te tau na mala malama I tu uma o so se sene apa. O le afu o le atunu e te tau na whamatu. Fufuanga tato malo mo lo sirfia la ufionga le fonstelai. Ina nei toe le maua so tato wabanoa. Le tato te alo le tato tu totasi. O mai ana fola le tala le tupe. Awa ia le fina ngalo le tato whainga malo. O le anga I loa e whei loa I male atunu. E lua whei loa inga te tele whaisala whai. Lua whei loa inga e whai tu mua nei. Mai vala ulia sa moa atoa I whei loa inga I e lua. He sili, wha maa malama. To e fola le tala le tupe lena fola nei. Ia aua ne iai se me tasi e le manino. I le wha fonga sa moa. Mai amatai le aso lima, le aso whareile le la sau nei. Mai al tātou tūtua tasi. I le aso lolo, aso tofi, a le aso lima, le aso whareile. O inai amatai le whelo inga mo mua, tu mua nei. Mai wala ulia, so se tangata sa moa. E fia awai a wā le tō lau wina o le tātou tala le tūpere nei. So ai lea ma le aso valu, o iuni, o le a whaia I sa le lolonga. E a fio ma mai ai le tu sa lenga se ia pa ia le whale wha sa le leanga. A soiva, le a tapu vai tasi me mai malai whirungia I sa sena. E a fio ma mai ai le ngā e ngā ngaifo, ma le whale vai singano ma whale alupo. Lua le nao whelo inga sa la whai atoa, a wā le toe lau li wina o le tātou talo le tupe. Mo tu mua nei, o lau whawhasenga, le a soiva ma le aso sfutasi. E wheiloa iai le paia, ma le mamalu mawalunga o tū mua atoa. E fia whaafofonga wale lau li wina o le tātou tala le tūpere nei. E le tūpu so, awa manatu le whainga malo, e te tau na tū lai le malo ma savari le ala. Whaamala malama me uma, le ngā lo tele pea le tau whaaleanga, ma upu whai whaasese. E leo ngā tusa I le fina ngalo sa moa. Ma le meo lo ta oto iai le fina ngalo al tātou whai ngā malo. Ia, whatai lea ma se leo la ufionga I le fonga whitelai. Tātou tūla lata nei le whamanatuina o le tātou tūto tasi. E tasi o aso na whawao whaupoe o tātou matua. E tai, wa alu wa uma le tolu aso, uma le lua aso, o uma le tasi le aso, a wa afaso. Whamoe moe o le tātou malo. Tātou toe whaafoi le mamalu ma le tau aloa. O le aso, na whaatu ai o tātou mātua le taulanga, e tūto atasi lo tātou malo. O le ala tātou amatai nei, as whareile nei, asto nai, aso sā, aso ngafua, aso lua, aso lulu. Ono aso tau aloa. O la tātou sā uni ai tātou te avel whaaftai le tua. Ma le whaamanatuina o le tātou tūto tasi. Ma te talo atua I le paia o le tātou Palemene, o lea whato a tātou toi poto mai nei le aso sfuruono iuni. Talo alo I atu, tātou whaatasi tia whau tūlanga masani ma tūlanga alo ia. E masani o na tātou tola wapi ai, mo tātou tu whaatasi tia whau o le malai o le tanga mamanu o Samoa. A wā le tātou whaatasinga o le tātou tūto tasi. Ia whaatai so mātou leo. O a fo I tā ingo le nei aso mfufuanga u whaatatia lau u fionga le fonga whitelai. Paula valeo le mātou te talo. Ia maua pēa lau to vai. O pēa tū langa o lau to whaasa ili, to whamau ma to whatofi mai le tua. E lima taita I nai le Palemene o Samoa. Pa iu sa mātou tala o whaafonga mai le tātou atunu o Samoa le atunu pele. Tātou wheiloa I le malai tia whau. A wāle whamanatuina o lo waso. Tūto atasi. Na tūlai ai o tātou mātua. A wāle whaasaulo toina o Samoa.
mai pulenga isi malo au tātou ola loa i leo langa sa o loto ma le tātou whawai wa uma na tātou tūmatamanga e whawai le tua Samoa. Ta ape whatuati ma ta tala le whiri le nei aso fo lau ilangi mā le paia o le Palemene. Manui e lau whai ngā luenga uma le malo ta ngā luenga e sese ta inane au nanga uma o tō whaiwalo whirima whaululonga mta ngā luenga a wā le tautua ino le tātou malo nei mātai au. Manuia le whaafonga mai e Samoa ma le ekalesia, so i fua mai manuia. Malo sau noa lau fionga le taitai o le malo. Ka lei pe mwhaina whaisimato. Ia, o le atu le awanoa taluani te hoi o tātou sori tu la whanu tō mau. Ia, e awa te le atu. Ia, sau noa lau fionga le taitai o le tuanga. Pau al mele o le tule e tuelo fionga le whangwhitalai. O lo u whamalo atu. Mātou whamalo atu i lau fionga. E le whawhainga o le tātou whono. E lo on site. Ma le whapalpale. Whamalo fo e tātou Mautanei. E le mana tuantu roto nei tai ao. Tōru manga. Malo fo e le sui o vai maunga le tule mai ni tai ao. A matana na ngā luenga tautua ni tātou tunu. A e tawana o matu fo isfa malo e tātou talo tupe. O a fola nei e lo mamea. E o su teimi ia o le maua leo se mātu awanoa. Whaasoa i fo i ma a vātu le mātu whautuanga. O le mātu ngā luenga le nā, le tūna nei. O le whautua, ma le tua lalo i le malo. Tu sae ma le mātu tautonga sa whai i. Sa whai i. I le tuspaia. Aua mātu te whewhe tautala i le amitonu. Ua whaafonga foi le atunu le aunano upu. Ai tasi ale tu la fono tātou te muli ai. Tasi ale tu la fono al tātou uli. E tātou whaalfani. Whasili fo tangata ia. Po a mai Samoa i le taimene nei. Pawana o tala. La tātou tāpe, whamania mai le tua e le tātou Fonotaga le nei. Tātou tue whailai, ste miuluma, o na vatu leo mātou tualalo. Mo le manuia o Samoa, ave ese ai whai mea whapito. Ave ese ai whai mea whapito. Ai ia tātou whaalfani. O le whisili, o whaalfani le tunu le teimini nei. Tali le tua, e tali al tangata le melna. Pele al tawhi, ia, tātou whai e se malolonga. Manuia tele lau whionga le whangwhitalai. Manuia al tātou Mautanei lau whionga le Palemene. Ia manuia whoi whawhonga mai Samoa. So i fua mai manuia. Mahalo saunoa lau whionga i le. Tai ure i tuangai, e wha malo ati fōri saunoanga matanga o whia lau whionga i le tai ure malo. Ia, tātou se rua ia i rua sā, mai a tō manu mo la tātou atunu. Tau ia no tātou whae e atu se ngā ruenga o mai e le nei aso. Mo tātou whaatau waa i ao le li e whai lea. Ina ia whai ai le atoa ma le anoa. Ia, tātou whaatea ia pisa mo le nu. Ai awere siwa i li i peo le upo le atunu. Ai tātou te lei toro pō te tāpā ma le whaaloalo lau whionga sus fono mo whaasale le anga nu meritasi. Se e saunia se tālo e whai wai le tātou Fonotaga. Tātou ifo matalo. O ifo whaiva matiu te oro Palemene lo mātou atua. Ai mātou te reo loa e se o mātou to e awhi ane. Se o mātou momoli atu le taulanga o le whaaftai, o le whaamanu, ma le whanetanga i a te oe. E tu sai o lau tausinga, ma lau puipuinga i le soifua, ma lo mātou wola.
Ua mai a fuafuanga lo Palemene, mātou whaaftai lo wanganga pa ia, sa loto i le mea nei ua mātou maua i le file mu e sufi ai o mātou langona. A o whaafonga tapua isi o mātou watunu o Samoa. Whaaftai tele lo mātou watua, whātou whaala inga ai maise foi o fina ngalo, ina ia maua vovonga o aia wale tapua inga lo mātou watunu. Mātou tatalo le li ie le ongi se lau whanau. A ua mātou wala au ia te oe se i e lofa. Ia e wha maa ngalo mātou whare tonu. Tonu tangata i ona langona maona manatu peita i ane le tusa o mātou wala ma le fina ngalo oelo mātou watua. Mātou tatalo sina mata ua o lo toto e sausau ina ai o mātou whare tonu. A vea i mātou o tangata wha maa ngalo ina mo oe mau whe au. Mātou tatalo le li ie ua e si la fia fuafuanga le nei whai ngā māloa e maise o lou Palemene. O le ata i tasi ma faufolau tangata i lona a inga e maise o le tapua inga Samoa o lo whatari mai. Mātou tatalo lo mātou watua ia mātou folau le manuia, pui ma malutia le soifua ma lo mātou wola i au aoanga le lei. Mātou maua le nofo le lei o le nofo whealo fani e peo lauto e polo inga e tele ia fio i le langa. Ia maua le fia, ia maua le file mui o mātou loto, mātou te sufi ai manuia wasi o mātou watu nuu o lo tapu ai mai. Tapu ao ina le soifua o auna nei, ai maise o le whianga iai o Samoa i tofi, ma tiute, ma wala uina ese. Mātou whaia mea uma, mātou manatua o e te wha manuia mo i mātou. Tātou ma oe le nei aso atoa se ia pō. Ona o lou lava suafa Iesu o mātou wole matatalo atuai. Amen. Nā lo whaftai i lau whionga i le Mr. Langalango, tu sai fol taulanga mōria e whai ua tātou Fonotaga. O te whasilatu a tolo pōnei tau manga le whono au whai tula whono. Se iau lia le aso lua, aso se furuma le ono iuni, lua afe, lua se furuma le ono. I le tula iwa tau se furu i le tai au. Se lua iuni.